Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan Bapa Inang na maposo, na berkebaktian ibagas gereja on. Sonai homa salam nami hubani nasiam, Bapa Inang na maposo, na berkebaktian i rumah ni bei. Selamat hari Minggu ma bani nasiam. Totap ipatugah hanami, ipasingat hanami, ase totap hita mematuhi protokol kesehatan, memakai masker, menjaga jarak, janah hundul i lobei ni nomor na dob ipasirsir. Sonai ma tugah-tugah nami, sonari ase riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 471, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai sitaronon nami sisonari, anjaha na hampung porsanon, in do manjadihon bannami hasangapon na tarsulur, na tarlobih hamuliaon ni sisadokah ni dokahni. Halani ikawahkon hanami do na so taridah in, sedo na taridah in, ai tongkin do na taridah in, tapi totap do ronsi sadokah ni dokahni na so taridah in. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang, pansing do Ham, tapi gok dousa do anggo hanami. Tapi ibagas idop ni uhurMu, sirsir do Ham manogu sagala na porsaya Bamu. Halani ai, marhitei parsombahonnami on, mangarap do hanami ase papansing janah pabayu Ham ma uhurnami, marhitei hataMu. Bere Ham ma bannami uhur na hinsah manangihon hataMu, ase ibotoh hanami mangkagoluhkon rosuh ni uhurMu. Jalo Ham ma pamujionnami on, mangunsagahkon idop ni uhurMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 7, ayat 1 pakon ayat 5. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang iasonangkon hanami sibere-bereMu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipakei hanami panorang na binereMu in, ibagas gok tanggung jawab, gati do lolei hanami laho mangindahi Ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Tompa Ham ma uhur na bayu marhitei TonduyMu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronMu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar, anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap palanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 354, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in. In do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 268, Ayat 1, pakon ayat 2, pakon ayat 4. Tingting atap pe tugah-tugah banta ganupan bapa inang, sonai age niombah na maposo, ai ma na laho sihorjahononkon tongah-tongah ni kurianta ibagas minggu on. Tingting paduahon sihol marhajabuan. Sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuan do, ai ma niombah ni anggota jemaat kuria on, Jepri Saragih, ai ma anak ni almarhum bapa na hinan Satia Saragih, tinubuhkon ni inang sintua Lintaria boru Sitopu, hun sektor 3 kuria on. Pakon Torang boru Sirait, ai ma niombah ni almarhum bapa na hinan, bapa Hotman Sirait, na tinubuhkon ni inang na hinan almarhumah Inang Mestia boru Hutagaol, hun kuria HKBP Sipinggol-pinggol Pamatang Siantar. Pamasu-masuon iadongkon bani ari Jumat na laho roh, tanggal 29 Oktober 2021, pukul 10 WIB, marianan i GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Hatorangan na marhadomuan hujon khusus hubani Jepri Saragih pakon Torang boru Sirait, secara khusus hubani Jepri Sirait, maaf, Jepri Saragih, anggo ijon do ia, sonai keluargani, atap pe melalui pengurus sektor tolu, atap na mandihuti kebaktian sonari live streaming rumahni, ipasingatkon hanami ase ari Rabu, tanggal 27 Oktober 2021, pukul 14 WIB, roh hu gereja on, ai ma mandihuti konseling, bimbingan, pembinaan pranikah. Janah sekaligus mamboan foto gandeng berwarna ukuran 4 kali 6. Salinari gomos on ma tugah-tugah bani Jepri, sonai age keluargani, atap pe melalui pengurus sektor tolu. Na mangihut bani acara pamasu-masuon tanggal 29 Oktober 2021, totap tene ipasingat hanami ase totap mendalankon protokol kesehatan. Salah sada yang paling wajib ai ma wajib marmake masker. Janah sekaligus homa ipasingat kedua belah pihak keluarga na boi mandihuti roh hu gereja on maksimal 100 halak lebih kurang. Ai ma na parlobeina parpudi hubanta ganupan bapa inang, secara khusus kuria sa-GKPS Resort Siantar Sada, janah khusus hubani kuria Sudirman. Atas nama panitia Pesta Olop-olop GKPS Resort Siantar Sada, padaskon tarima kasih hubanta ganupan bani hinadear hinajenges ni parsaoranta tongah-tongah ni kuria sa-GKPS Resort Siantar Sada, khusus ma Sudirman, marhiteihon ni horjanta rup, boi do torsa mardalan acara pesta olop-olop ai, janah sadalan hubani na laho siparayakon na marhadomuan bani pesta ai, terlebih na manangkut bani parduiton. Ase bani panorang on, patugahkon hanami domma salosei acara laporan pertanggungjawaban, janah sekaligus domma ibubarhon panitia. Jadi porlu do patugahon hubanta, sonaha ma artini gambaran situasi parduiton na ipatumpu hita tongah-tongah ni GKPS Resort Siantar Sada, secara khusus tongah-tongah ni Sudirman. Jadi tarsonon ma hasilni laporan ni panitia, janah on ma hasil real na parpudi. Anggaran penerimaan na laho siparayakon hinan, bahatni 120.705.000. Ai ma na laho siparayakon hinan, siparayakon ni panitia. Realisasi penerimaan, ai ma na hun tongah-tongahta bei, baik anggota jemaat Sudirman, sonai age marihat, hasilni dapot ma 114.428.100 rupiah. Jadi lang boi gok, lang boi dapot ancar anggaran, rencana anggaran penerimaan, tapi malas uhur. Na mangihut anggaran pengeluaran na laho sipakaluarhon hian biaya-biaya pesta 50.400.000 rupiah. Sonai homa ni na laho sipakaluarhon hinan, ai ma setoran ni GKPS Resort Siantar Sada hu kas umum GKPS pakon kas resort bahatni 70.305.000 rupiah. Realisasi ni pengeluaran ai ma 59.797.600. Marsaldo ma panitia na ipadas hubani pengurus GKPS Resort Siantar Sada, ai ma 54.630.500. Ase jelas ibotoh hita Bapa Inang, ulang sungkun-sungkun bagas uhurta, huja do holi on sibahenon ni nasiam. Na sisa saldo on. Nongkan ai sobut hanami, setoran umum pakon saldo kas resort siparayakon hinan, ai ma 70.305.000. Ai ma na laho siparayakon. Sementara saldo idah hita 54.630.500. Ai ma holi na laho isetor hu kas umum GKPS pakon kas resort. Jadi hurang dope humbani 70 juta, tapi malas uhur, ai ma na boi iparayaki hita i tongah-tongah ni GKPS Resort Siantar Sada. Sali nari, ase jelas tene, na ipatugah nami ai, ase boi iarusi. Janah tonggo hita, sai andohar saldo on boi isetor bagas na jenges, janah boi holi ipakei, ai ma GKPS-ta secara umum. Sonai homa ni kas ni GKPS Resort Siantar Sada. Sonai ma tingting, sonai ma tugah-tugah bani haganupan horja in. Tatonggo hita kuria on, sai andohar boi mardalan ibagas na dear, hassi pe bani masa-masa pandemi dope, ase totap hita iramoti Tuhan, martonggo ma hita na ibobanhon ni inang Sintua B. boru Simatupang humbani tumpuan Lansia Ceria. Nai ma panorang. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Puji-pujian ampa tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, Ham Jesus Kristus na marsangap in. Ijon do hanami nuan Tuhan i rumah na pinapansing-Mu on, mangkatahon tarima kasih nami hu Bamu Bapa, halani dear ni panramotion-Mu, dear ni panjagaion-Mu Bapa, dear ni parmahanion-Mu bani goluh nami ganup marsada-sada. Boi hanami marhumpul i rumah-Mu on Tuhan bani arian on. Antong marpasu-pasu ma Ham bani kebaktian nami sadari on Tuhan. Holong ate-Mu Tuhan. Pitah halani idop ni uhur-Mu do mambahen boi hanami sadari on martumpu ijon. Age kebaktian pagi, kebaktian sore. Tuhan, tarima kasih talup hatahonon nami hu Bamu. Tuhan Jesus Kristus Bapa i surga, domma itangar hanami nongkan tingting na masa ampa na sihol pamasaon i tongah-tongah ni kuria-Mu, Resort Siantar Sada pakon kuria-Mu GKPS Jalan Sudirman. Tuhan, tarima kasih ma hu Bamu, dear do mardalan haganup horja pesta olop-olop nami, domma itangar hanami nongkan sonaha idop ni uhur-Mu. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sonai ma homa haganupan na sihol ipamasa i kuria-Mu on, hadir ma Ham tongtong Tuhan. Adong do homa niombah nami hun sektor tolu nongkan na sihol mangadongkon partongah jabuan. Tuhan, Ham ma na hadir bani keluarga kedua belah pihak, ase mardalan pamasu-masuon ni niombah nami in, domu bani harosuh ni uhur-Mu. Haganupan Tuhan, rencana kerja na iadongkon ni GKPS Jalan Sudirman, iondoskon hanami hu Bamu Bapa, marpasu-pasu Ham bani in haganup. Sonai ma pimpinan harian resort nami PHMJ, sonai PHMJ marpasu-pasu Ham bani sidea Bapa. Sonai pimpinan resort nami Bapa Pandita, Inang Pendeta Leni, Inang Bibelvrouw nami. Tuhan, bere Ham hahipason ni daging pakon tonduy bani sidea na mangidangi i lobei ni kuria in, ase marsangap Ham Bapa bani pangidangion ni sidea. O Tuhan, age bani goluh ni sidea Bapa, Ham do na mencukupkan haganupan Bapa, terlebih na menghadapi masa pandemi corona on. KuriaMu haganupan Bapa, age pe hurang pemasukan nami Tuhan, tapi icukupkon Ham do Bapa, lang adong na hurang Bamu, tiada yang mustahil bagiMu Tuhan. Haganupan in mardalan do haganup domu bani harosuh ni uhurMu. Tuhan, age kuria nami GKPS Jalan Sudirman on, pasu-pasu Ham homa Bapa, PHMJ nami Bapa pengantar jemaat, wakil pengantar jemaat, sekretaris kuria, sonai bendahara Tuhan, marpasu-pasu Ham age bani keluarga ni sidea, bere Ham hahipason, lindungi keluarga on Bapa na laho manogu-nogu kuriaMu i GKPS Jalan Sudirman on. On ma elek-elek nami hu Bamu Tuhan Jesus, sonai do homa Tuhan itonggohon hanami. Haganup pandita i sab GKPS, sintua, syamas, penginjil pria, penginjil wanita, na marhorja i pohon anggurMu Tuhan, marpasu-pasu Ham bani sidea, jaga Ham sidea Bapa, cukupkan kehidupan sehari-hari Bapa, bani haganup juak-juakMu na marhorja i pohon anggurMu. Pos do uhur nami Tuhan, lang adong na hurang Bamu. O Tuhan Naibata, iondoskon hanami ma pangidangion ni sidea hu Bamu, ase hanami pe Tuhan, jemaat i GKPS on, dapotan pasu-pasu, dapotan hahipason bani parmahanionMu bani goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Jesus, tarpuji ma Ham. Martonggo do homa hanami Bapa, hubani haganup kuriaMu GKPS Resort Siantar Sada pakon jemaat Jalan Sudirman, anggo adong Bapa ibagas na boritan, tampehon Ham tanganMu na gogoh i Bapa mamasu-masu ase marhamalumon sidea. Anggo adong Tuhan na ibagas pusok ni uhur Tuhan, Ham do pangapoh na tarsulur, apohi Ham ma sidea. Na ibagas malas ni uhur pe Tuhan, Ham ma na jongjong i tongah-tongah ni sidea. Holong ateMu Tuhan, tatap Ham ma sidea haganupan. Sonai ma homa Tuhan age niombah nami i kuriaMu GKPS Jalan Sudirman on, ronsi i Resort Siantar Sada pe. Na ibagas parsikolahan Tuhan, na ibagas na mandarami horja, na daoh pakon na dohor. Ramoti pasu-pasu sidea Bapa, ungkap dalan hubani niombah nami in, ase dapotan idop ni uhur, dapotan horja na mandarami horja Tuhan. Boi saut marsikola haganup na marsikola. Tarlobih hanami di masa pandemi on, Tuhan Jesus, pargogohi haganup niombah nami Bapa. Ase tarpuji ma Ham Bapa, marsangap ma Ham bani goluh nami. Holong ateMu Bapa, martonggo do homa hanami bani sadari on Tuhan, hubani haganup tumpuan-tumpuan na adong i GKPS Jalan Sudirman, sonai seksi Bapa. Seksi bapa, seksi inang, seksi sekolah minggu, sonai seksi pemuda pakon remaja, tumpuan-tumpuan na adong i GKPS Jalan Sudirman on Bapa, ai ma tumpuan Naomi, tumpuan lansia ceria, tumpuan purna bakti. Haganupan on Bapa, ibagas na sonto kegiatan nami sadokah masa pandemi corona on. O Tuhan, mangelek hanami Bapa, ramoti pasu-pasu haganup ija be pe hanami marianan, ase boi hanami Tuhan mangulakkon use partumpuan nami. Anggo domma holi salose corona na masa ihadapi, bahkan mendunia Bapa, na ihadapi hanami bani panorang on. Tuhan Naibata, Bapa i surga, mangelek-elek do homa hanami hu Bamu Tuhan Jesus. Sonai ma homa haganup Tuhan, pimpinan-pimpinan denominasi gereja Bapa, para ephorus, para sekjen ni haganupan, bere Ham gogoh, hikmat, kebijaksanaan Bapa, ase margogoh sidea Tuhan Jesus manogu-nogu kuria ni be, tarlobih ibagas na masa panorang on Tuhan, ase margogoh hanami menghadapi on. Tuhan Jesus, sonai do age na masa ibani negara nami on. Buei do halak na mangkatahon hanami kaum minoritas, sehingga mendapat tekanan na luar biasa pangahap nami Tuhan Jesus. Holong ateMu Bapa, anggo hanami lang adong pangahap nami minoritas hanami. Hanami mayoritas do hanami i lobeiMu Bapa. Halani hanami memiliki Ham Jesus Sipaluah, Sihongkop hanami pardosa. Ham do Tuhan nampuna goluh nami. Halani ai marmalas ni uhur ma hanami Bapa, mangelek hanami hu Bamu ale Tuhan. Age bani arian on kebaktian nami, hataMu pe na sihol jaloon nami holi Tuhan, na sihol padason ni juak-juakMu, urupi, urapi juak-juakMu Bapa padaskon Ambilan na madear i. Ase hanami na martumpu bani sadari on, dapotan ulih hanami Bapa, dapotan gogoh hanami na gabe bohal ni suluh bani dalan nami anjaha bohal bani tonduy nami. Antong tarpuji ma Ham Bapa, martonggo do homa hanami, bani arian on itonggohon hanami do Tuhan age sigomgomi negara on, pamarentah nami, tarlobih khusus ni Bapa Presiden nami Tuhan, na ididah hanami Bapa, kepemimpinanni pro hubani rakyat Indonesia. Antong marpasu-pasu ma Ham hubani Bapa. Bere gogoh, hikmat, kebijaksanaan, ase tardalakonsi kebenaran na humbamu Tuhan. Pasu-pasu pakon keluargani. Sonai homa keamanan, kedamaian i negara nami on. Pasu-pasu Ham age Bapa nami Kapolri Tuhan Yesus, Bapa Panglima Angkatan Bersenjata, ase totap sidea Tuhan marsada ni riah, menjaga keamanan, kesatuan ni Republik Indonesia Bapa. Totap hanami ibagas na unduk i lobeimu Tuhan Yesus. Itonggohon hanami ganup sidea panggomgomi nami. Ase Ham ma Tuhan na mangurupi sidea marhorja. Ase tongtong Tuhan boi hanami marmalas ni uhur. Lang adong na berpihak-pihak. Padao Tuhan pengkhianat hun tonga-tonga ni negara nami on Bapa. KuasaMu do haganupan in. Ase boi hanami mardame. Gok dame na humbamu goluh nami. Tarpuji ma Ham Bapa, bani tonggo nami bani sadari on, pasu-pasu ma haganup hanami Tuhan. Mangelek hanami Tuhan, ibagas unduk ni uhur Tuhan Yesus, mengenai virus corona Bapa, na lape salosei das bani panorang on, totap ope hanami maningon marjaga, mabiar ope hanami Tuhan, ampuni ma dosa nami na banggal i Bapa, boan ma haganup virus corona ai hu laut na bagas in Tuhan. Songon bagas ni pangkopkoponMu mangkopkop hanami, na pala madurus darohMu Tuhan Jesus i bukit Golgata laho mangkopkop hanami. Antong Bapa, hanami sidilo goranMu, anakMu, boruMu, niombahMu, marpasu-pasu ma Ham bannami. MudarMu na mapansing i ma Tuhan na gabe vaksinasi hubani diri nami. Vaksinasi dunia lang margogoh i Bapa, anggo lang kuasaMu na mambahen. Halani ai anggo mudarMi mamvaksinasi hanami, maluah ma hanami Bapa humbani sagala habiaran nami. Virus-virus Bapa lumobi virus corona, maluah ma hanami homa humbani mara Tuhan bani pardalanan ni goluh nami. On ma tonggo elek-elek nami Bapa. Anggo adong pe ibagas pusok ni uhur halani perpisahan humbani na corona Tuhan, ase ulang be ai na ididah hanami Bapa, tapi porlu hanami mangahapkon hikmah na banggal marhiteihon ni na masa virus corona, gabe lambin roh dohorni do hanami hu Bamu Tuhan, roh pongkutni do hanami mandilo Ham bani arian pakon borngin. Halani ai Bapa, tangihon Ham tonggo elek-elek nami, boruMu sadari on na padashon tonggo elek-elek on, ibagas pardosa na banggal, ronsi hanami na marhumpul on, ampuni hanami Tuhan, ampun hanami Bapa, humbani haganup hahurangan nami, ase tarbalosi Ham ganup pangindoan nami. Pitah mangajamkon goran ni AnakMu, Jesus Kristus na dob mangkopkop hanami. Amen. Na sihol manjalo hata ni Tuhan marhitei Ambilan Na Madear, ase mandoding hita humbani Haleluya nomor 339, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata hubanta bani Minggu pa-21-hon dob Trinitatis, 24 Oktober 2021, ai ma humbani 5 Musa 24, ayat 17 das hubani ayat 18. Sonon ma ihatahon: Seng bulih papeolonmu uhum hubani halak dagang, barang hubani dakdanak na tading maetek. Anjaha seng bulih buatonmu hiou ni puang-puang na mabalu bahen gadean. Maningon ingatonmu, jabolon do ham ijia i tanoh Masir. Hape domma itobus Jahowa Naibatamu ham hunjai. Halani ai do, ase huparentahkon ham mangkorjahon na sonai. Nai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, adong pernyataan ni Bunda Teresa, isobut sonon bani bahasa Indonesianya. Aku hanya ingin agar Anda memperdulikan tetanggamu. Apakah Anda mengenal sebelah rumah Anda? Sebenarnya pernyataan on nggak susah-susah banget ini. Tapi menggugah use rasa kemanusiaan kita. Anggo bagas itu lima ti hita. Apakah Anda mengenal tetangga Anda? Apakah Anda mengenal di sebelah Anda? Itandai ham do hasoman na i sampingmu? Lang pitah mambotoh goranni, morgani aha, aha horjani, lang ai. Tapi bagaimana hidup berdampingan dengan orang lain? Ai do na sihol sobuton marhitehon on. Sonaha do bahwa hita on mamorluhon hasoman. Bagaimana hidup bersama? Kan ai do na porlu. Jadi lang boi pitah hita manggoluh. Coba bayangkon hita ge. Anggo marpesta ham, pitah ham das sai bala-bolon ai. Nah, ma tongos sonai. Halani lang parduli hita bani tetanggata, terserah dia mau berasal dari mana, apa agamanya, apa gerejanya. Lang pala isungkun, aha gerejamu? Lutheran, Lutheran na ija hanin, nini homa. GKPS do tak lang, sektor piga do ham? Lang homa. Coba ingkon nasiam, nasiam marpesta, banggal homa i balai bolon, tapi pitah nasiam sarumah. Acara malas ni uhur, lang homa topat sonai. Atau sebaliknya, ketika kita dalam duka, pitah hita homa i rumah ai. Ai pe kaon, lang homa topat nasional ai. Jadi, bahwa manusia itu tidak dapat hidup sendiri, tetapi selalu membutuhkan orang lain. Lang boi hita manggoluh pitah-pitah hita. Maningon marhasoman do hita hubani ise. Kita menganggap orang yang di samping kita itu sebagai sesama kita. Lihatlah dia sebagai sesama kita. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, pentingnya hidup bersama, Tuhan Naibata do ma mangaturhon i tonga-tonga ni pargoluhan ni bangsa Israel. Jadi bani 5 Musa on, paima masuk sidea hu tanoh Kanaan, tanoh na ibagah-bagahkon ai, pakei ibere Tuhan Naibata, apa aturan yang harus mereka hidupi di sana. Ulang dos sidea pakon bangsa-bangsa yang di sebelahnya. Bangsa na lang mananda Tuhan Naibata. Ada aturannya sebagai umat Allah. Ai do ase ihatahon bani ambilanta on, bahwa Israel itu dilarang membuat sesamanya menderita. Bahwa Israel itu harus berbela rasa dengan sesamanya. Ai ma bagian ni ambilanta on. Seng bulih papeolonmu uhum bani halak dagang. Jangan putarbalikkan hukum terhadap orang asing. Atap halak na tading maetek, atau orang yang yatim piatu. Seng bulih buatonmu hiou puang na mabalu. Jadi, ada tiga hal yang disoroti sebagai kaum papa pada waktu itu. Orang asing, na tading maetek atau anak yatim, dan inang na mabalu. Mase sonai? Orang asing itu isobut bahwa mereka adalah orang yang tinggal di Israel, tapi bukan asli orang Israel. Bisa saja mereka itu pedagang, buruh upahan, tawanan perang, atau penduduk asli tanah Kanaan yang tidak diusir dari tanah Kanaan itu. Sehingga kehidupan mereka anggo bani bangsa na lang mananda Tuhan Naibata, mereka bisa saja dibunuh. Sesuka hati bisa saja haknya tidak diberikan. Sesuka hati mereka itu tidak mendapatkan keadilan, baik secara hukum, tengah-tengah masyarakat juga. Lang adong hak suara ni ai. Pori tangis pe ai, pori mandorak pe ai, lang adong na parduli bani sidea ai. Mereka ini kaum yang terpinggirkan. Yang kedua itu adalah para yatim. Na dob lang marbapa be sidea. Bani panorang ai, niombah na lang marbapa adalah kelompok yang bisa dipermainkan hak-haknya, baik dari orang lain maupun keluarganya sendiri. Bisa saja warisan bapaknya itu dirampas oleh saninanya. Bisa saja itu terjadi pada waktu itu, sebab tidak ada lagi bapaknya yang membela dia. Jadi boi do masa sonai. Jadi anak-anak yatim juga terabaikan pada waktu itu. Gabe kaum na masombuh do sidea. Dob ponsi ai ididah hita bahwa para janda, puang na mabalu ihatahon, ai ma mereka ini juga yang tak memiliki pembela atas hak-haknya dan anak-anaknya. Jadi boi ididah hita, kenapa begitu Tuhan Allah mengingatkan dengan keras, seng bulih papeolonmu uhum bani halak asing, anak yatim, puang na mabalu. Sebab apa? Mereka adalah orang yang menderita. Jangan sampai mereka dalam doanya memohon kepada Tuhan. Ulang ibagas tangis ni sompat sidea memohon hubani Tuhan halani parngit ni goluh na ialami, karena susahnya kehidupan, karena ketidakadilan itu, jangan sampai mereka datang memohon kepada Tuhan. Jadi, Tuhan Naibata ididah hita mansarihon orang-orang yang terpinggirkan, orang yang terabaikan di tengah-tengah masyarakat. Age das bai nuan on. Ada banyak orang yang menderita kemiskinan. Bukan karena kemalasannya, tapi mungkin sistem di negara ini yang membuatnya lalap ma ia sonai. Tidak ada perubahan. Bisa saja itu terjadi. Age i tongah-tongah ni masyarakat. Inang na mabalu, sonai homa age dakdanak na tading maetek. Boi do hak ni on dirampas oleh orang yang merasa berhak. Padahal mereka juga harusnya diberi belas kasihan, keadilan, keadilan lebih tepat. Kita harus menunjukkan keadilan. Ulang halani lang adong be na membela, gabe uhur-uhur dompak sidea. Ulang halani lang iarusi, gabe ipapeol uhum. Sebab mereka tidak mengerti apa-apa mungkin. Jadi ipapeol ma uhum. Ase boi do na manangko semangka iuhum 10 tahun, korupsi beberapa miliar, tidak sampai segitu. Bisa saja dibebaskan. Ulang ipapeol uhum. Ulang ibahen bahwa sidea ai na terpinggirkan semakin menderita. Ibahen bani ambilanta on bahwa ulang buat hiou sebagai jaminan na ibere puang na mabalu ai. Jadi, sada inang na mabalu ketika dia membutuhkan uang, tidak ada yang bisa diberikannya sebagai jaminan, gadeni. Lalu igadehon ma hiouni, yang dimaksud hiou adalah selimut yang akan dipakainya malam bersama anak-anaknya. Age pe ai igadehon, tapi maningon paulakon do ai, karena malam itu akan dipakainya bersama anak-anaknya. Hita ganupan, memang betul, utang adalah utang. Utang harus dibayar. Utang maningon ibayar do ai, kewajibanta do ai. Tapi maningon bermartabat do homa ibaen hita na manginjam ai. Jangan membunuh masa depannya. Jangan membunuh karakter anak-anaknya juga. Kan maningon bermartabat do homa ni ai. Sihol ihatahon bani ambilanta on bahwa Tuhan Naibata domma parlobei membebaskon bangsa Israel humbani parjabolonan Masir. Ase pakei do bani ayat 18 ai disebutkan sejarah mereka. Maningon ingatonmu, jabolon do ham ijia i tanoh Masir. Maningon ingatonmu, kamu dulu adalah orang yang tertawan, hamba, yang juga tak memiliki apa-apa. Manusia yang tak diperhitungkan kala itu di Mesir, tidak ada apa-apanya. Diingatonta, harus kita ingat. Mungkin sebelum sekarang ini kita juga dulu hanya makan apa, ikan asin bakar diputar-putar. Mungkin sebelum seperti ini kita juga dulu adalah orang yang harus berjuang mati-matian demi kehidupan ini. Diingat ma ai, marsik ni ai. Adong hasoman na sonai diida hita sonari, maningon uruponta do ai. Mungkin kita ini juga dulu orang yang terpinggirkan secara status sosial. Bisa saja. Diingat ma ai. Anggo i Tamburea hatahon, ulang toal, dopo sisonari toal. Lang idiingat be ise dirini na hinan. Ing pala toal nini, kan ai do. Sonari gobak marsahabi. Boto nasiam do gobak? Songon reste mando ia, hatani mando sitangihononkon. Seolah dia tahu semuanya, tapi pambahenanni lang adong. Lang ai. Yang Tuhan inginkan tidak itu dari kita. Sebagai jemaat, kita mengingat siapa diri kita. Jabolon do nasiam hinan. Diingat ai. Artinya, kita tidak siapa-siapa dulunya. Kalau sekarang kita ini diperhitungkan, idiingat ma asalni, ibotoh ma dirini bei. Sebab apa kita bisa seperti sekarang ini? Maningon ingatonmu jabolon do ham i tano Masir, hape domma itobus Jahowa Naibatamu ham hunjai. Ini dia. Hape domma itobus Jahowa Naibatamu ham hunjai. Tuhan membebaskan kita, karena itu jadilah pembebas bagi sesama. Tuhan berikan keadilan kepada kita. Karena itu, jadilah pembawa keadilan bagi sesama. Tuhan memberi berkat kepada kita, karena itu, gabe siboan pasu-pasu ma hita on. Gabe siboan pasu-pasu, menjadi pembebas. Sudah dibebaskan, jangan tangkap kerah baju kawan supaya dia bayar utang. Utang kita berjuta-juta, Tuhan katakan, lunas ma ai, bebas ma ham, hupaluah ma ham, bayar lunas utang kita dengan darah Yesus Kristus. Lalu utang kawan kita 1 juta, kita tangkap lehernya, bayar atau mati. Kita katakan seperti itu. Tontu lang berkeadilan be hita ai. Tontu lang be pembebas hita ai bani hasomanta. Berbela rasalah, berbagilah dengan sesama kita. Ada banyak cara yang bisa kita kerjakan. Lang harus mambere duit, tapi berbela rasa itu ikut merasakan bagaimana orang lain berjuang dalam hidupnya, sehingga kita tidak datang dalam hidupnya sebagai penindas bagi dia. Mangurupi ia lang tarurupi banggal, na etek hape. Sederhana do mangurupi hasoman. Adong sada ilustrasi sonon. Sada keluarga hidup sangat sederhana. Sangat sederhana. Pakaiannya juga tidak pernah kelihatan mahal. Nyaris kumuh. Lima niombahni, bapa pakon inang. Jarang do tumang sidea piknik. Lang ongga piknik sidea. Tapi bai sada panorang itangar sidea adong sirkus di kota kecil mereka. Jadi berencana do orang tua on, gen do sahali on boanon ke tempat hiburan niombah na lima on. Alani bujur-bujur do niombahni ai, marsikola pe bujur do. Dapot ma panorang, masa ma sirkus ai. Marsijoloman tangan ma sidea mardalan bai ianan ai. Bapa, inang, lima niombahni. Iboli bapa ai ma karcis. Lima untuk anak-anak, dua dewasa. Kasir mangkatahon 55.000. Mintor kaget ma bapa ai, pucat ma bohina. Sonin ma malas ni uhur ni dakdanak ai nongkan ai harumah, halani sol ma nonton sirkus on. Megah ma tumang uhurni, naha ma na lang ongga. Naha ma na lang ongga hu tiga kan, arahkon hu tiga. Tapi manangar 55.000 on, pucat ma bapa ai, halani duitni pita 35.000 do. Ia mundur holi au, kecewa ma niombah on. Ia au lang dihut, naha ma dakdanak on. Nini bapa na bertanggung jawab ai bahen niombahni ai. Soh ma ia. Tangkas itangar sada bapa na i belakangni kejadian ai. Jadi mintor nini bapa na i belakangni on ma bani. Pak, itu jatuh uang Bapak 20.000. Tadi jatuh dari kantong Bapak. Dia katakan seperti itu. Pas 35 tambah 20, 55. Tadi itu jatuh dari kantong Bapak. Sasintongni iboto bapak yang sedang beli tiket itu, itu bukan duitnya. Dia tahu begitu cara bapak itu memberikan bantuan itu kepada dia. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, tontu mangurupi hasoman, lang sai maningon mamboto haganupan, memberi tangan kanan, tangan kiri harusnya tidak perlu tahu. Ase ambilanta on na laho mangkatahon bahwa maningon adong hati yang selalu suka membantu orang lain, menegakkan keadilan. Sebab apa? Sebab itulah bedanya umat Tuhan dengan bangsa yang tak mengenal Tuhan Allah. Gati itangar hita, Tuhan menginginkan kita tampil beda. Anggo bani Matius 5 ayat 47 das hubani 48. Maningon sempurna seperti Bapamu sempurna. Yesus menginginkan kita ini gokan dear, sempurna. Lang somal-somal nin ma bahen hita. In ma na masa, in ma ipaula-ula hita. Lang ai na iharosuhkon humbanta. Tapi harus sempurna. Karena Yesus Juru Selamat kita itu juga sempurna membela kita. Sempurna membebaskan kita. Ai ma na maningon pataridahkon hita. Aha na binaenta hubani dakdanak na etek-etek, sahira na mambahen hubani Jesus do ai. Jadi, lang adong pala na ihitung ijai, lang ikira-kira. Karena itu hubanta haganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, halani ai, ase huparentahkon bam mangkorjahon na sonai ai. Nini Tuhan Jesus, nini Naibata hubani hita on, hubani bangsani. Halani ai do ase huparentahkon. Jadi ini adalah sebuah perintah, wajib hukumnya. Umat yang sudah dibebaskan, wajib hukumnya membebaskan orang lain. Halani ai do ase huparentahkon bam. Lang adong ijai tolak menolak be ijai. Wajib hukumnya. Bagi orang yang sudah diberkati, wajib hukumnya memberkati. Jadi saluran berkat bagi orang lain. Hita on, haganupan, wajib hukumnya hidup dalam keadilan. Lang adong tapi-tapi ijai. Tapi dokah do, marjanji do ia mambayar utangni. Tapi lang bois ibagas tapi ai. Wajib membebaskan orang lain, menegakkan, menunjukkan hidup yang berkeadilan kepada siapa pun itu. Halani aha? Tuhan Naibata pe adil do dompak hita on haganupan. Jolma na mardosa do hita, tapi Dia bela kita. Ibere goluh na baru hubanta on. Lang halani dear gabeita, lang halani pambahenan na dear ihorjahon hita, Tuhan membela kita. Tapi hanya karena kasih karunia-Nya, Dia membebaskan kita ini. Halani ai hubanta haganupan, jadilah kita ini pembebas bagi orang lain. Jadilah kita pembawa berkat bagi sesama kita. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, terima kasih Tuhan, bani holong-Mu na lang tarbilangi hanami. Ibebaskon Ham do hanami humbani parjabolonan. Ham do na manempa hidup nami on haganupan, gabe boi dear songon sonari on. Ise pe hanami on tentu mengalami banyak perjuangan, perjalanan hidup, sehingga Tuhan memberkati hanami das hubani na sonari on. Ham Tuhan Naibata, maningon do hanami on manggoluh ibagas harosuh-Mu. Urupi Ham hanami. Sebagai orang yang dibebaskan bisa menjadi pembebas bagi orang lain. Sebagai orang yang telah mendapat keadilan, boi homa mambere keadilan bani hasoman, mambere gabe pasu-pasu hubani hasoman. Sai maidop ma Ham hubannami on haganupan Tuhan, ase gabe kuria na sari hanami on. Ham Tuhan Naibata, maidop ma Ham ibagas unduk ni uhur hanami roh hu Bamu. Itonggohon hanami do hasoman nami na galek angkulani halani parnaboriton, na tibal bai podomanni. Tuhan, tampehon Ham tangan-Mu bai simanjujung ni sidea, mangurupi sidea. Margogoh ma angkulani. Sonai homa pir bahen Ham tonduyni, ase totap pangarapanni pitah humbamu Tuhan, gabe jumpasi ma hajorgiton. Hubani hasoman nami na ibagas pusokan uhur, urupi Ham ia berproses ijai, ase boi ia keluar, janah totap marpangarapan hu Bamu. Ham Bapa, maidop ma Ham hubannami on haganupan. Dakdanak-Mu sikolah minggu remaja, sidea on na nuan mencoba untuk sekolah secara terbatas. Totap ondingi Ham sidea, ase boi ibagas malas ni uhur sidea marsikolah, jorgit angkulani, janah Ham Tuhan na padaohkon age terpapar ni COVID-19 hubani dakdanak nami na memulai marsikolah. Tuhan Naibata, sai maidop ma Ham. Tangihon Ham tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah bannami. Tarima kasih hatahononnami hu Bamu, halani tongtong ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das bai sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Sebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasoman. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu.